Kä gua̱a̱r ni ben ji̱ raan. Cä lun ni wun ni bi jump to no conclusion. Ko̱r bɛ te thin. Lan ni yɛ lär yɛn a rial a rɔɔk yɛn kɔn te piny. Kä ɣöö ko̱r bɛ te thin. Cäŋ dan ca ŋa attack tha̱a̱ŋ nath ŋäc kɛ ni wä dɔŋ la dɛn ni kui̱ ji̱ käny kɛ la ni kui̱ anywhere bɛ te ko̱r. Cɛ kui̱ ji̱ käny kärɔa kä cɛ kui̱ Pan Gak kärɔa dɛ kä cɛ kui̱ Bintiɛw kärɔa dɛ. Almuhim wä bɛ te ko̱r. Wä bɛ te ko̱r. Ɛ naath rial ni rɔ kä kɛ wä ko̱r mi wee ben. Ko̱r tɛ kɛ tharan ŋäc kɔnɛ kä ci kɔnɛ nɛn kä ŋäc kɔnɛ wä ŋu mi lut ko̱rɛ. Kɔn Nuɔrɛ ca kɔn dee ca jiök ko̱r ɛ lu ŋa̱cnɛ jɛn ko̱r ni mɛ a tuɔɔk kɔn ɛn ja̱ŋ. Ɛ jɛn ɛ ci ɣɔs ci South Sudan walɛ mɛ. South Sudan ba da̱a̱, yes, ba rɔ da̱a̱ South Sudan to countries one day. Ŋa̱cnɛ jɛn ɔnɔ kɔn diaal. Oil ba gä, yes, this time ba gä ni oil. Ko̱r ɛ bee ko̱r oil. Ko̱r ɛ bee ko̱r oil. Ɛn wä oil ba kä gä. Mark my word. Bia jiɛ run kɛnɛ muɔlɛ mi gua̱a̱r ɔ ben. Oil ba kä gä. Oil ba kä gä. Ko̱r ɛmɛ bee, thilɛ wun nɛ tɛk apartment ba kɔ. Thilɛ wun nɛ tɛk China mi ben yio̱w. Thilɛ wun tɛk America mi ben kɛ yio̱w. Ko̱r ɛmɛ wa gä ni oil. Yɛl kuɛn yɛ gɔaa ko̱r ɛ bi tuɔɔk kɛ gua̱a̱ bi ben ɔ. Gakɛ ni oil kɛnɛ duɔ̱p. Nɛy ti kɔn in ba duɔ̱p gä tekɛ thi̱n. Ca kɛ rialikä nɛy ti kɔn in ba oil ba wä go̱r ba shut down kɛn tekɛ thi̱n. Ko̱r bɛ loc thi̱n soon. Kä locdɛ thi̱n bɛ jiɛ bi ŋuan ko̱r ɛ pay wä. Kɛ kɛn ji̱ kumɛ. Ko̱r canɛ jɛ ŋa̱c. Mi bɛ kɔn bo̱o̱ gua̱thni ti kɔn ŋäc yɛ wä bɛ tɛk kathara bä. Kuɛ bä wä na thi̱n bɛ tɛk kathara. Gua̱th ti kɔn ba ko̱r tuɔɔk thi̱n mi wä wä kuɔn bä wä na thi̱n bä bɛ tɛk kathara bä mɛnɛ jɛn. So thilɛ ko̱r mi ba wä nyɔk bo̱o̱ na ba wä bo̱o̱ nɛ cap ni gua̱th nɛ kiɛn ko̱r ɛmɛ. Mi wä kɔn bo̱o̱ bɛ kɛ bo̱o̱ ma cap kɛ jɛn ɛ jiɔ yɛ ko̱r bi bɛnɛ. Banɛ tɔr kɛ kɛɛl in ja̱a̱ŋ kɛ banɛ wä. Bi na tɔr kɛ kɛɛl kɛ ruɔn walɛ mɛ. I mean it. Tha̱a̱ŋ na ti ŋuan ŋa̱c kɛ ni wä dɔŋ ɛ jiök mi cä na jiök ni ban tɔr kɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl. Ŋa̱c kɛ ni wä dɔŋ ɛ ruac ni ŋä lɔrä. Especially ti kɔn te kä Jubɛ te kum ŋa̱c ni wa dɛŋ ruac ni jɛn, wa dɛŋ ruac ni jɛn. Lakin run kɛnɛ muɔlä bi na tɔr kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Riɛk de bieu jiɛ yɛn ti kɔn te kä Jubɛ. So jiɛn dee lar yɛn nɔ wun nɛ ko̱r bɛ te thi̱n, prepare, ko̱r bɛ te thi̱n. A kɛɛl nɔnɔ thara ba dɛŋ lat ko̱r lɔ lat ko̱r tɛk America mɛ lat ko̱r kä tɛk wun mi lat ko̱r kä cɛ bäk lat ko̱r kä tɛk mɛ ni wun lat kä ko̱r. Ko̱r a lat ko̱r, ko̱r a lat ko̱r mi kuɔk kɛ ji̱ raan der yɛlo. Ko̱r mi kuɔk kɛ ji̱ raan der yɛlo. Kɔ ja̱ŋ kuun a ko̱r. Ja̱ŋ mi kuun a ko̱r der yɛlo ma ca der yɛlo. Ja̱ŋ ma nuɔ̱ɔ̱r mi wee ben lap ɔ ja̱ŋ mi ma nuɔ̱ɔ̱r. Ca bi lo̱k ɣöö bi kuun a ko̱r bi na nyiec. Meri Biɛl, mal ma di̱t, mal ma gɔaa lɔŋ. A kɛl nɔnɔ. A ban mal ma di̱t, mal ma gɔaa. Bi ɣɔw bɛ te ko̱r. Ma rial ni rɔkä. Let us prepare for war. War is coming. Thilɛ way out, thi gua bi leny thin cäŋ ka yi ka yi cä te ko̱r, ëë cä rɔɔdä woc, ëë cä rɔɔdä mar ŋa, cä rɔ mar ŋa. Ko̱r ɛmɛ ko̱r jäŋä kɛnɛ nuäär thi ram mi pälɛ. Ko̱r jäŋä kɛnɛ nuäär ɛmɛ ti kä Jubɛ kɛ ti raar thi ram mi pälɛ ko̱r ɛmɛ. Ko̱r ɛ bi ku ben kɛ gua̱a̱ bi ben ni thi ram pälɛ. Mi ciak guiy ja̱a̱ŋ rɔ di pany la cär mi bikɛ dak ba rɔ nyɔk ruɔl bɛ ciɛ bikɛ dak wä ni ba rɔ nyɔk ruɔl. Ko̱r ŋa̱ckɛ jɛ kɛn wä tekɛ ko̱r mi li̱pkɛ. Ŋa̱ckɛ jɛ kɛn bikɛ yiëë kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Ba nuɔ̱ɔ̱rä jɛ ɛn kui̱cɛ ɛn ɣöö tɛkɛ gua̱n tɛ̈r. Ɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱rä tɛkɛ gua̱n ko̱r kui̱cɛ jɛ. Kä rɛn ni ŋa̱c. But the good thing, mëë ca ŋa̱c ɛ ŋuanɛ, ca ŋuanɛ wä nyɔk däk. Kɛ ruacnä naath. Ca ŋuanɛ wä nyɔk go̱r ba ŋuanɛ dee kɛ däk, but kakä luäŋ ɛ ŋuanɛ. Ŋuanɛ kakä luäŋ kɛ däk. Ŋuanɛ kakä luäŋ kɛ däk. Liɛp ni jɛ kɛ payɛ mɛ. Cɛ bi thuɔ̱ɔ̱m payɛ mɛ kɛ bi jɛ jiök cɛ bi thuɔ̱ɔ̱m payɛ mɛ. Ɛ karɛ kɛ liŋ ɛn wun ni ci ko̱r cɛ rɔ nyɔk loc thi̱n kä bɛ la worse than before. Ko canɛ ŋa̱c ɣöö kɛ resource ni ko̱r. Mal mi di̱i̱t lɔŋ Andrew Pur, mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa lɔŋ. Ko̱r ɛmɛ ko̱r resource ni thilɛ päl. Cɛ kɛ yɛn ŋa̱cnɛ jɛ te na duɔlä ɛn ɣöö ko̱r mi wee tuɔɔ. Banɛ go̱r ni gua̱th resource ni thi kɔn ŋuk kɛ ma manɛ kɛ gua̱th kiɛn in ja̱a̱ŋ. Kɛnɛ kɛ resource ni kɛ ti kɔn in kuël ɛn däk na te la kɔak kɛ kɔn ti wa kɔw ni nɛ kɔn yio̱w ti kɔn la nööŋ kɛ ba kɔw kɔn kɛ yio̱w kɔn kɛ yio̱w banɛ jɛ gä. Banɛ pa̱a̱r kɔn diaal. Oil banɛ kɛ gä, banɛ pa̱a̱r kɔn diaal. Oil Bentiu ca gä. Kualɛ go̱rɛ wä ba luny. Kɛ wä ni ba tut kɛ ba tut kɛ ba wä ruac kɛ jalapnä. Kä ba wä ruac kɛ dam theriɛ. Wä ba oil ba lɛp. Kä ba nɔnɔ ŋa̱cnɛ jɛ kɔn diaal nɔ tut kɛ ɛ duŋ oil Bentiu wee ca gä. Go̱rɛ kɛ ba oil Bentiu ba lɛp. Bi Tut Kap bɛ rɔ moc kɛ di mɛ gaat Nuɔrä ti ba ɣɔw yɛl mɔ ba gua̱a̱dɛ ba gaŋ kɛn. A jɛ nan plan nan in bä a kɛ ja̱ŋ mi nööŋ kɛ Tut Kap cɛ jɛ mi la duŋ Tut Kap bä ruac kɛ yɛ thi̱n. Mi wa tëë gua̱a̱k kɛ Sunday cɛ kɛ walɛ Tut Kap nööŋ kɛ jɛ kɛ kui̱ kɛ ɣöö ba moc kɛ gaat Nuɔrä ba nyɔk kɛ moc kɛ tha̱a̱ŋ ganä bikɛ wä ba wä yɛl tekɛ Bentiu ba nyɔk resume ba lɛp. But kam yɛn mi kɛ jalap bi Tut Kap wä nyɔk lät kɛ jalap bɛ jalap wä jiɔ ji̱n wä yɛl a jɛ lät. Ɛ duŋ wä yɛl a ni kuany Tut Kap, Tut Kap ca kuany ca luc jɔw wä mustashar lɔrä bitat amni lɔrä nɔ nuɔ̱ɔ̱c kɛ jɛ jɔw. Ɛn wä jɛn bɛ ben bɛ relationship ɛ dan ci dee jiɛ kamɛ jalap kamɛ kumɛ Sudan, South Sudan kɛ jalap kɛ duŋ wä yɛl a ɛ duŋ wä yɛl a kara. Thi dee diɛn ko ni ŋäc kɛn ɛ wä mi ram mi a Tut Kap wä dɔŋ a ram mi ci ben a dɔŋ a bɛ wä yɛl a bɛ kɛ bɛ luäŋ kɛ lät kɛ jalap ci thi ŋu. So ci ben Tut Kap Gatluak kɛ wä ba kuany bɛ wä ruac kɛ jalap bian nɛ ni̱n ti bɛ wä Khartoum, nɛ ni̱n ti bɛ wä Khartoum Tut Kap. Bɛ wä Bor Sudan. Kä bɛ jiɛn bɛ wä ruac bä kɛ ji̱ Dam Sɛriɛ kä bɛ ruac Khartoum kɛ wä yɛl ɛmɔ lɛp kɛ jɛ jäl. Kɛ wä bɛ kul te yio̱w ti jiäkɛ ɛ kumɛ South Sudan. So ɛ jɛ la Tut Kap wä nɔnɔ jɛ la nööŋ Tut Kap jɔw. Ba ŋuɛn bä ba nyɔk moc gua̱a̱ bi dan cɛ jiɔ tɛ gaat nuɔ̱ɔ̱r ti i̱ duɔl. Ti jiök kɛ kumɛ ni nɛ moc kɔk ɛ gua̱th, moc kɔk ɛ gua̱th. So ci tha̱a̱ŋ gua̱th ni ci kɛ jɔɔc, tha̱a̱ŋ gua̱th ni kɛn ɛ piny bi kɛ jɔɔc kɛ kɛn gaat nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn te rɛc. Ɛ run tɔ̱ kɛ makam ɛ run. Ɛ run buɔt tekɛ makam kä kɔn ji̱ Mɛrkɛ mɛ ɛ run. Kä Africa ni walɛ bakä ni walɛ kä Australia ɛ yɔk kɛ thiaŋ. Kɛ te pany diɛw jɛ ŋän ɛ run waŋ kä Australia kɛ cäŋ däär kä Australia. Wäärä walɛ kɛ thiaŋ kä Australia kɛ kulɛ ba wa kä Africa diɛw jɛ bi makam ba jɔk resume. Moc kɛ ni kɔn wä banɛ par wi̱i̱ makam kɛ ca bul nuɔɔr. A ram mi la tekɛ emotion, mi tekɛ emotion. But ca kui̱ kɛ nuɔɔr ɛmɛ nuɔɔr mi thi emotion. Isaac Yien mal mi di̱i̱t. Dijango mal mi gɔaa lɔŋ kä Canada. Ko diɛw mal mi di̱i̱t ca kui̱ kɛ ni wä nuɔɔr ɛmɛ cɛ nuɔɔr ta emotion. Nuɔrä mɛ tekɛ nath Dijango, tekɛ nath Diɛn Tɔaŋ, tekɛ Isaac nɛ mɛ, tekɛ Rebecca nɛ, tekɛ Rebecca mɛ. Cɛ nuɔrɛ walkä, tekɛ gat mɔ lɛw cɛ nuɔrɛ walkä. Mi la bɛ emotion kɛ 3 years to 5 years ago, mi ca ŋa̱c kɛn mɔ emotion la ŋa̱c la ŋɛny. Nɛ walɛ bɛ wä nyɔk a päl. Ca kucɛ kɛn wä nuɔrä mɛ, cɛ nuɔr bi ta emotion. Nuɔrä mɛ, cɛ nuɔr bi ta emotion. Ɛ nuɔr bɛ tɛɛr ɛn ko̱r mɛ manɔ cɛ thuɔ̱k. Tɛɛr ca la pal kɛ. Nuɔrä mɛ nuɔr mɛ ci tɛr pän, nuɔrä mɛ tekɛ nath Diɛn Tɔaŋ tekɛ White Army mɛ. Cɛ nuɔr mɛ päl tɛr. Nuɔrä mɛ tekɛ tɛɛr cuɔ̱ŋɛ, cɛ nuɔr mɛ päl tɛr. So mi ci kɛ la̱r ɛ jiäk, ba go̱r kɛn ba nyuɔ̱th ji̱, cɛrɛ kɛ mi ciɛ la̱r. A jiɛn dee la̱r yiɛn nɔ. Ɛn wun nɛnɛ, mɛ bi bɛnɛ, kɛ kɔr pay mɛ, kɛ kɔr pay bi bɛnɛ, mɔ bi bɛnɔ. Mɛ bi bɛnɛ ca nɔŋ bɛl raan ci raan la bɛl cuɔnɛ bɛl nɔ raan ŋut dee ko̱o̱t tuɔɔk ca ko̱o̱t tuɔɔk tämɛ cuɔnɛ raan bɛl. Garɛ ba la̱t ɛ kɛn. Nɛy ti kɔn ba ko̱r nyɔ resume ba la̱t ɛ kɛn cuɔnɛ rɔ nyɔ diɛɛr kɛ ba la̱t ɛ kɛn. Whether la̱t jɛ kɛn tekɛ kuɛn, whether la̱t jɛ kɛn tekɛ kuɛn ba la̱t ɛ kɛn. Cuɔ la diɛɛr nɛ kä social media ba dee wä emotion ayo ca mɛn ɛ kulɛ la yo. Ko̱r nɔ nɛ na thilɛ ko̱r mɛ la bɛ. Mi ci raa li̱w thi̱n kä thilɛ ko̱r mi ci na tɛ buɔt thi̱n. So min dee lar yɛ wëë kɛ duŋ ko̱r cäŋ nɛ Mɛrkɛ mi ci na thuɔ̱k thi̱n cuɛ ku la Mɛrkɛ mɛ. Nɛ British ci na kɔ yiëë thi̱n cuɛ ku la British. Ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ci na kɔ yiëë cuɛ ku la jakä wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Cɛ la bɛɛl ɔɔrä ci nɛ SPLA mi dhan cɛ kam kul näk kä kɔn. Ni ti ni di kulɛ thu mi buri kuɛni kɛ nɛ kɔn ni ca kulɛ thu time bi ta SPLA kɛn time ta Nyanya wan ji̱n ri ŋa̱c woo. Ɛn jɛn kuanɛ dhɔr lɛ jiɛ. Ram mi dual ikɛ liaak. Mama dual na kɛ liaak Thomas Kiir Manyang ram mi dual kɛ liaak. Thim gɔaa mi la jiɛ. Kɛ liaak wi̱thin ci dee dual kɛ jɛ kä wi̱thin. Ŋi̱i̱c jɛ bi li̱w. Ciɛ ŋän dee ŋa̱c jɛ bi li̱w ŋa̱c bi dɔ̱ŋ dual ci ni dual. Ŋa̱c di ja̱a̱ŋ ŋuɔ̱t di kɔn ci ni dual. Lakin ɛ ɣöö mi kɛ gua̱a̱du ben. Mi wee ben gua̱a̱du bi wä ko̱r. Lakin thil ram dual kɛ ko̱r. Ko̱r ɛ liaak, liaak wi̱thin. Liaak ci rɔ bar kɛ jɛ thil ram dee rɔ mɛ bar kɛ liaak ŋän ta̱a̱ kɛ mɛr kɛ mɛ. Ɛ bä kulɛ gɔaa, ɛ bi gaat kä gɔw, ɛ bi gaat kä gɔ̱a̱r. Ca yiëë di nyin ŋuɔ̱t mi dal wala gaat kä, bi gaat kä ku gɔ̱a̱r. Bä mɛ kulɛ li̱w kɛ gaat ni kɛ mɛr kɛ mɛ. Ni walai, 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 dämaarä cä kɛ nööŋ, bɛ bikɛ bä tënɛ, li̱w na ni kɛ America mɛ. Ara, li̱w na kä Australia, li̱w na Canada. Ran ci la but nɛ ŋän ni cä rɔ bar. Ko̱r. Ɛ ko̱r ɛ cä rɔ bar ɛ liath. Liath cä rɔ bar jɛ. Di rɔ bar ko̱r, lakin ci rɔ bar liath. Liath ram bar rɔ dɛ jɛ. Wurum bar rɔ dɛ liath. Kɛ ram bar rɔ kɛ liath. Ŋot ɛ bi li̱w. Cäŋ ci jiɛn ci wä ni Addis ci wä nyuur kä Addis Ababa. A ji̱n ci rɔ bar kɛ liak ŋu liak kir bar di li̱w ni kɛn Addis. Cäŋ ci rɔ bar Kenya di rɔ bar Kenya di nyuur Kenya bar ŋu di li̱w ni Kenya. Cäŋ ci rɔ bar Uganda di riŋ ni Uganda di li̱w ni, cäŋ ci rɔ bar Sudan di riŋ ni Sudan di li̱w ni Sudan. Cäŋ ci rɔ bar Libya di wä di rɔ bar. Rɔŋ ci dee cup in wa thi̱n di li̱w ni kɛ Libya. Lia̱a̱ mi cɛ ca ni wä bi li̱w cäŋ ba rɔɔdu ŋut bi li̱w. Kulɛ ŋuan lia̱a̱ li̱w kɛ guäth kɛl. Lia̱a̱ liɛp jɛ ko̱r. Lia̱a̱ ca la liɛp kɛ kɛ wiɛɛk ayɛw ayɛw. No, lia̱a̱ liɛp kɛ ko̱r. Bum lɔcu lia̱a̱ biɛ liɛp kɛ ko̱r. Cä kɛ yɛn ŋuan ti kɔn i̱ cia ka̱n i̱ ɣöö ɛn ɣöö ɛ rɛy nuɔɔr a dhɔrun. Liɛp ɛ jɛ ko̱r. Cuɔr a dual kɛ jɛ ko̱r. Ram dual a ko̱r jɛ ram la li̱w. Ram dual a ko̱r jɛ ram la kɔn li̱w ni jɛn. Lakin wur in guäthi na la te rɛy ko̱r cɛ la ŋal jɛn bi bär in dɔw. Di na duay ma di bi ko̱r bi kɔn nä ni gua̱n tɛ̈r. Ko̱r gua̱n tɛ̈r muanɛ jɛ target. Puɔ̱nydɛ in ja̱ŋ muanɛ jɛ target. Gua̱n tɛ̈r wanɛ jɛ target ni ja̱ŋ puɔ̱nyni wanɛ target ni ja̱ŋ. Ma thi gua̱ ben ni kɔn ko̱ canɛ target. Mi la näk ni kɔn ɣöö ci la wä ni kɔn kɛ jɛ canɛ jɛ target jɛ la bɛ ben ni kɔn. Ko̱ kɔn dual nɛ kɛ jɛ. Banɛ dual wä cɔl i̱ wala ɛ lar kɛ ŋä pi̱th wala te na kɛ pi̱th nɔw. Dual mi cɛ mi dual ko̱r mi ci dual ba inä jɛ ram nan dual i̱ jɛ. Lakin mi ci buɔ̱m bia kɛ da̱a̱ yɔt. A yɛn dueec ni yɛn raan la da̱a̱ yɔt. Cieŋ kui̱r yɛn raan la wiaa tɛɛth bia bi ram mi tɛɛth tɛɛthdɛ kɛ ɣöö di kɛ ɣöö cia kɛ ɣöö ci buɔ̱m. Lakin mi ci kɔc bi riɛk ji̱ jɛ. Ɛn ɛ ko̱r mi ciɛ tɛɛr kɛ dual la jiök ji̱. Kɛn ɛ ko̱r mi tɛɛr kɛ in tueth mi ko̱o̱ŋ go̱r mi̱eth bä rɔ jɔl mi̱eth bä kulɛ ko̱r. Thil ram di mɛr jiɛ mi dee bunɛ ŋän ɛ warɛ jɔl mi̱eth ban kulɛ bi nyieny. Thil ram di ja̱ŋ cɛ i̱ bi lip ɛ bi rɔ jɔl kɛ mi̱eth ɛ bi kulɛ bi nyieny kɛ ja̱ŋ. Ci dee mɛr wee ŋän banɛ rɔ surrender. Ciɛ mëë lar kɛ gat ɣöö ma yɛ kɔn banɛ surrender. Ɛ banɛ ku lo̱c ca ni ko̱r wi̱rɛ surrender run kɛnɛ muɔl generation ni bëë. Ŋua wi̱cɛ la ɣän nɛnɛ kɔn bi ŋucɛ. What I was telling you, a jɛn run nɛnɛ ci dee mi surrender kä dhil wee ŋän nɛnɛ kä adu ɛ bä kään. Na adu mi ci rɔ thilimu kä jɛ rɛy ko̱r näk ji̱. Ci dee mɛr wee ŋän bä rɔ thilimu kä adu ɛ bä kään. Mi cɛ yiɛn kä bɛ inä kä rɛw. Bɛ yiɛn kɛ yiɛn mi ci rɔ bi nyɔk kɛ jiɛn, kä ci rɔ bi nyɔk kɛ bäraar, kä ci rɔ bi nyɔk ruac. Kɛ bɛ ji̱ luaŋ, kɛ bɛ ji̱ tuɔm, bɛ ji̱ jakä, bɛ ji̱ di thɔɔk, ko̱ŋɛ jɛ gua̱n tɛ̈rɛ ji̱n, ko̱ŋɛ jɛ mi wɛ ji̱ wä päl. Wä bi rɔ nyɔk wä raar kɛ jɛ mɔ. Ŋäc jɛ wä bɛ bɛy di jɛ. A jɛ ni kua lar kɛ jalaf cɛ kulɛ wee al asfur al fil kaf wala tayra tayra fi jow. Al asfur al fi kaf al abu dit nan de tedu. Ciɛ dee pälä bɛ yɛ bä kulɛ käp in dit mi. A jɛ la jiök kɔn tɛkɛ pɛl jakɔak bɛ pɛl jakɔak bɛ lat jakɔk. Jakɔk cɛ rɔɔdɛ wä jiɛ ri̱ŋdɛ mi dho̱o̱ mi di̱i̱t, ri̱ŋ mi di̱i̱t mi ciɛ duundɛ wä jiɛ ri̱ŋ mi dhɔn mi di̱i̱t mi gɔaa ni duundɛ jiɛ duundɛ käp ni kɛ thokɛ. Cɛ wä kɔn wi̱c jiaath. Kuɛl a go̱r bɛ ri̱ŋdɛ bɛ ca jiaath bɛ duundɛ cam. Ri̱ŋdɛ cɛ duundɛ wä jiɛ guäth wä jiɛ thi̱n ɔ. Ci wan ben kɛ wan pɛlɛ wan lap rɛl. Rɛl geŋ cɔalɛ wal wä cɔalɛ wan. Ci wan cɛ ben. Ma ci wan bɛ ben ciɛ guic ciɛ guic. Ɛ kuɛ but jiök gat rɔ muɔc kɛ ri̱ŋ kä jɛn kui̱ kut cɛ dee cup jiaath dee gat rɔ pär kɛ jɛ ri̱ŋ. Kuɛ but jiök gat rɔ ji̱n muɔc kɛ ri̱ŋ. Guic jɛ ca ba dak kɛ ri̱ŋ. Guic jɛ ba dak kɛ ri̱ŋ. Kä kuɛ but jiök jɛ nɛnɛ ji̱n ɛ wurɛ ŋu ri̱ŋ mɔ. Bi ka ri̱ŋ cap bi ka ri̱ŋ bi ri̱ŋ naŋ. Cuɛ cap cap ko jɛn pɛlɛ jɛn kual cɔl jɛ wan. Ko pɛlɛ cuɛ cap cap. Cɛ garɛ jɔ yakɔ yakɔ rɔl ci yakɔ ci yakɔ biɛt. Ɛ jɔ gar maar ji̱n ca lar diit diaal diit wec muɔ̱ɔ̱n diaal diit diaal dɔɔr mɛ kɛ liw ca lar. Ca wä ram mi te jɔw in gɔaa ram mi te jɔw in gɔaa in gɔaa jɔwdɛ. Rɛy di̱n diaal rɛy di̱n diaal ti tanɛ thi̱n ti. Di̱t diaal pär kɛ gɔk ti wä mɛn kɔn ley diaal ti. Ca wä ram mi gɔaa jɔwdɛ panan in gɔaa gɔaa jɔwdɛ mi gɔaa jɔwdɛ. Mi jɔw liŋ la mi jɔw liŋ la tɛth lɔ ju. Panan in gɔaa mi wa mi wa mi ci wa ɛn a ji̱n mi wa kɔk kɔk kɔk. A ji̱ wur in gɔaa la jɔwdɛ jɔwdu. A ji̱ ram mi gɔaa ni ji̱ rɛy na diaal. An te ri pany ji̱n. Märä moc cio̱k kɛl kä wiaa nä kuti kɔla budi kɔk. Märä lat bɛ. Ba ku liŋ ba liŋ kɛn ku go̱r liŋ ni kɔn diaal. Ku bi lɔ jak ku tɛth kɔn diaal ku a tɛth lɔ jak mɛ ci wa mɛ ci wa ɔ. Jakɔk. Kɛ wee jɛn ca lia. Ɛ nyɛ ram mi gɔaa ni jɛn. Kä jɛn panan mi wiaa ni jɛ lɔŋ rɛy di̱n diaal kä ca lia jɛn beautiful ca lia jɛn ram mi na handsome ca lia jɛn ram mi na ŋäc ŋɔa ca lia jɛn ram puɔth puɔth Ca liac jɛ ram in tëë di ca moc liɛɛr diaal. Cuɛ wä bɛ ɣɔn bɛ waŋ. Kä te ri̱ŋ thokdɛ. Wa kulɛ but jɛ kɔk. Yu ri̱ŋ pɛn. Yu ri̱ŋ pɛn yu ri̱ŋ de käpɛn wan. Duundɛ kueŋ thokdɛ yu duundɛ naŋ yu wä. Garɛ kulɛ guiy rɛy wiɛ ji̱ thilɛ ri̱ŋ. Da cɛ kuɛlɛ wiaa kɛ cɛ wiaa cɛ interest de jɛ wan. Cɛ interest de jɛ rɛl, rɛl gɛŋ cɛ interest de jɛ. Jɛ lar kɛ kɔn ja̱a̱ŋ all the time. La ba kɔn mi jɛ yɛn wärä, yɛn i̱ nyin gɔw, yɛn i̱ buɔ̱m buɔ̱m, yɛn luaŋ a ko̱r, ba i̱ jakä jɛ rɔl, kɔ ji̱n ji̱n wärä, yɛn wärä bum ni yɛn, yɛn i̱ buɔ̱m buɔ̱m, ko̱r mi ciɛ de luaŋ na diɛn, bi luaŋ ni yɛn wärä, ko̱r mi dhɔr mi dhɔr mi duŋ thilɛ yɛn wärä dhɔr mi ciɛ de bɛ raar. South Sudan mɛ, mi lar kɛ gar kɛ Jubɛ. South Sudan mi thil yɛn gat kɛ tiak SPLA ti, SPLA mɛ dundan, ciɛ de bany piny, SPLA mɛ dundan. SPLA mɛ dundan, ca dee bany piny, nyɛn SPLA mɛ jɛn käm dhɔraar, kä dhɔr käm a yɛ raar, te dee pa yɛn wä ti, yɛn jɔrɔl ti, jɔrɔl mi thim a yɛ. Bia kulɛ ŋa̱c ɣöö cärkɛ kɛ jakɔk. Governor, ba i̱ kuany ji̱n governor, ko̱ ji̱n mëëdan, a ji̱n wur yar yɛ ga̱a̱c kok, a ji̱n ci ŋɔak kɔ lɛl, wur in cɔal ɛ ko̱r wia, ci ŋɔak kɔ lɛl, wur in cɔal ɛ Karuth May, SPLA mɛ dundu, wur in cɔal ɛ Tut Kɛw, dhɔr ɛmɛ dhɔru, duŋ thilɛ yɛn cie nyɔŋu, ɛlɛ. Nana ba mɛn kɛ ɛ ɣeel ɛ ba ŋa̱cnɛ ɣöö ci gɔw bi ja̱ŋ wä ki̱i̱ ta̱rɛ a cɛ kɛ mɛr nɔ ba rɔ kunɛ kɛ rɔ̱diɛn ba duay ma tup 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 ba duay ma kɛ rɔ̱dan ba rɔ̱nɛ. Why? Ku ca ji̱ lia ɛ ji̱ ram mi gɔaa ni ji̱n ɛ ji̱ ram mi tënɛ. Kɔn ni kɛ kua thilɛ ba den tɔ̱a̱ŋ ram mi jiääk den tɔ̱a̱ŋ nhɔk ni ko̱r den tɔ̱a̱ŋ cɛ na yes kɔn nhɔk ni jɛ. Ɛ ŋa ram mi kua jɛ nhɔk den tɔ̱a̱ŋ cɛ pɛl yes cɛ pɛl. Den tɔ̱a̱ŋ kui̱ ŋɔa yes kuɛ ŋɔa den tɔ̱a̱ŋ dualɛ yes den tɔ̱a̱ŋ dualɛ den tɔ̱a̱ŋ cɛ pɛl yes den tɔ̱a̱ŋ cɛ pɛl. Den tɔ̱a̱ŋ ram mi jiääk yes den tɔ̱a̱ŋ ram mi jiääk kueth ni ŋa. Kuɔ ni kueth kɛ ŋa kɛ nɔ ŋa̱c kɛ jɛ kɛ ni ɣöö ɛ nyin kiɛn diaal lar kɛ ji̱ lar cakɛ bi nhɔk. Ci ŋänɛ wur mi dee mɛn kɔ yɔw. Bikɛ kueth den tɔ̱a̱ŋ jiɛ ram mi gɔaa den tɔ̱a̱ŋ ram mi kueth nhɔk ni kuth na den tɔ̱a̱ŋ nhɔk ni na gaat nath den tɔ̱a̱ŋ nhɔk ni bi na nyieny kueth mɛnɛ den tɔ̱a̱ŋ nhɔk ni bi na nyieny kä kueth. Nɛy ti kɔn nɛy ti kɔn loc kiɛn ti guɛc kɛ jiɛkɛn duɔ̱ɔ̱r ba jiɛkɛn cä ka nɛ a law mi ki̱n lät ciɛ dee kɔ. Mɛ kɛ lät du pɛ̈ɛ̈n a law ciɛ dee kɔ. Nɛ bi̱i̱ mi gɔaa nɛ ciɛ dee kueŋ mi ki̱n lät. Mi thilɛ mi lät ri ji̱ raan ci mi gɔaa ciɛ dee mɛr jiäk. Ko̱r mɛ mi ka̱cä tɛn South Sudan ca dee jiɛn South ca bɛr dee kä South Sudan mi ken a li̱w kä South Sudan ka nyin South Sudan kakä cam kɔk nuɔ̱ɔ̱r kakä cam South Sudan nan cɛ dee bɛ raar. South Sudan cɛ dee bɛ raar mi ken a li̱w ken a yiëth kɛ jalap. South Sudan cɛ dee bɛ raar. Cɛ ka tu kɛl jalap rɛ yiëth na yiëth na kɛ jalap nä. Mal mi gɔaa lɔŋ lɔt JP. Yiëë na kɛ jalap ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n diaal 16 country te Egypt ni thi̱n, te Lubnan ni thi̱n, te Suria ni thi̱n, te la no̱o̱ŋ kɛ kɛ ma ja̱a̱n diaal. Ci na ci South Sudan ni nyieny kɛ kɛ a jɛn ɛ kuɛl tekɛ mi yɔal a South. Ca ji̱k lɔɔrä ciɛ pi̱w wala kɛ peace wala gala thilɛ peace mi an jiäk ni jɛ South Sudan ji̱k jɛ after ko̱r. Cu peace kulɛ ben after ko̱r. Mi te peace mi go̱o̱r kɛ ja̱ŋ banɛ maar kɛ ja̱ŋ. Bar a jɔl nyieny kɛ jɛ ja̱ŋ a bɛ ŋa̱c yɛn wä kɔn wärä lua̱ŋ ni ko̱r kä kɔn wärä kɔn ŋa̱nä. Banɛ kulɛ ruac after ca cɛ jɔl kɛ ŋäc wä ca dɛ nyuɔth jɛ. Mi te ruac ɛn ba lat. Ɛn a jam conclusion. Ŋuɔ̱t ɛ kan thuɔ̱k ruacdä, the second message. Garä Pangak, garä Pangak Jizira. Tekɛ kuäär in cɔalɛ wut cɔalɛ Wiu, Gabriel Wiu Col. Kɛnɛ wut in cɔalɛ gar tekä DC, gar Mayan, Galwa Mayan. Kɛnɛ Galwa Mayan, gar Pangak kä US. Tekɛ kɛ fundraising mɛ ba lɛl kɛ on 22, on 22 tɔk kɛ Thanksgiving. Bulɔ mɛ ba puɔr kä Nebraska, mal mɛ di lɔŋ lar jɔ, lar jɔ tɔŋ yiŋ, mal mɛ gɔaa lɔŋ, mal mɛ gɔaa kä Tennessee, mal mɛ gɔaa lɔŋ lar jɔ, mal mɛ di lɔŋ gar mar, long time. Garä Pangak tekɛ bulɔ ba puɔr kä Nebraska, kä Omaha, Nebraska. Ba puɔr kɛ on 22, kɛn garä Jizira, garä Pangak Jizira. Bul kuarkɛ jɛ kɛ three reason. Kuarkɛ jɛ gua̱th da̱ŋ diɔ̱k. Ɛ fundraising. Lial kɛn ɛ fundraising. Ɛ garä Pangak, garä Jizira. Lial kɛ jɛ kɛ ɣöö go̱r kɛ ɣöö ba dee laŋ ni dee kɛ kɔ, dee laŋ ni dee kɛ go̱r, dee kɛ nöŋ ji̱ Pangak ti kɔn te rɛy pi̱i̱nä. Dee laŋ ni yio̱w tɔ mi ca kɛ wä jiɛ fundraising mi ca lɛl. Dee te laŋ ni dee kɔ thi̱n. Dee wal dee kɔ thi̱n. Kä dee na ko, kä dee kä ko kuan mi cɛ kuan luäŋ kä dee gɔaa ma kä rɛ ka luäŋ ɛ laŋ nä kɛ wal. Kɛn kɔn cɛ nɛn mi ca ŋä jɛ kä masi jɛ kɛn. Fundraising ɛmɔ mɛ ji̱n dhol lɔkä. Mɛ ji̱n dhol, mɛ ji̱n dhol Jikäny. Mɛ ji̱n dhol Bintiɛw kɛ thuk duël a kun diaal kä Bintiɛw. Go̱rɔ fundraising ɛmɔ bia wä thi̱n mi ti kɛ rial wä kɛl bia wä kam gaat Pangak ti kɔn te rɛy pi̱i̱nä. Fundraising mɔ ba lɛl kä Omaha, Nebraska. Kä diɛ wä jɛ bɛ dɔŋ kuäär Pangak Jizira kɛ dɔŋ bɛ lɛl online kuɛ jɛ first time. Ba fundraising ba lɛl kä US kɛ kui̱ pi̱i̱nä ti kɔn ci tuɔɔk kɛ kui̱ ɣöö dee gaat dee kä ko laŋnä ni di kɔn duŋ rɛy pi̱i̱n dee kä ko laŋnä. Cu ti ɣɔk cien dee lɛl wal. Tɔdɔ ɛ car kuar kuäär community bita Pangak community kä USA. Guri cualɛ Wi̱i̱ Puɔt, Wi̱i̱ Col, sorry, Wi̱i̱ Col. A jɛ dɔnɔ. So yɛn ɛ di kɔn ti go̱rɛ jɛ ɣöö bia fundraising. Bia fundraising ama bia jɛ lɛl. Go̱rɛ wä nɛnɛ bia la, bia ba laŋ ni ba kä wä ko. So yɛn mi rɔɔdɛ, yɛn ɛ di kɔn tia kä US. Gaat Nuɔrä diaal kä US. Ca cɔl kɛ fundraising gaat Nuɔrä kun gaat Jizira kä Pangak. Ca cɔl kɛ fundraising community 16. Ŋa̱c yɛ ŋa nɔnɔ ŋa̱c kɛ jɛ ya. Bia jɛ lɛl wä nɔnɔ. Bia jɛ rialikä. Bia wä kɛn fundraising ɛmɔ mi ti kɛ rial wä kɛl bia lɛl. Kä mi thil ji̱ rial wä kɛl kɛ dɔŋ ba lɛl online bä fundraising mi ti kɛ rial wä kä Australia kɛ kɛn mi go̱r di luɔk ni gaat Pangak. Kɛ kuäärä Wi̱i̱ Col wä nɛmɛ kɛ Gabriel Wi̱i̱ kä US. Dɛr yɛ go̱r ni wä nɛnɛ bi fundraising du bia rialikä kɛ on 20, Saturday on 22nd kɛ mpayɛ mɛ kɛ juɔk da̱r wä bi ben tɔ on 22nd. Bä wee ma la di jɛn ciaŋ ko ba liŋ ni di nyin ŋuan. Yɛn 16 county, yɛn wärä 16 county ni diaal. County kɛl kulɛ Pangak. Go̱o̱rɛ yɛn 15 county ti hokiɛn wo bia show up yɛn 15 county. Bia contribution dun. Bia wä nyuak gan muɔrä kun kɛl. Bi rial lu kɛl ma ci jiɛhɔ. Bi kueŋ rɛy pi̱n ko kɔn mi la lua̱n ram kɛl. Ba ram nyɔl den agɔw mi la lua̱n ram ba ram lua̱ banɛ county ma lua̱ banɛ county ma lua̱ banɛ county ma den agɔw. Mi ci la wä nä kɛ lɔrä banɛ kɛ fär jɛn bi wä nɛn mi la jakä county nä bi kuäär county kä mɔ, bɛ fundraising dɛ bɛ lɛl. Bɛ naŋ. Tɛkɛ county mi ci kɔn mi kuäärä kɔn jiɛn wä nɛ kä US cu kuäär jiɛn kä US cuɛ wä Kakumɛ. Cu kuäärä cuɛ jiɛn, kuäär community mɔ. Thank you. Cɛ nɛn lar jɔr cu diɛɛr cɛ nɛn. So cu kuäär mɛ cuɛ jiɛn, ɣaa kuäär ɣaa nä cuɛ jiɛn wänɛ mɛ kä US wä mu yio̱w ɣa̱r ɣaa nä cuɛ yio̱w kiɛ naŋ cuɛ na wä ko bɛl kä Kakumɛ cuɛ bɛl cuɛ kä wä da̱a̱n nɛ jɛn. So mi la gɔaa kä kua̱r kɔn ruac mi cɛ lar mi dam mi la gɔaa kua̱r kɔn diaal te kä US kɛnɛ kä Australia mi kuäär la go̱r bɛ jiɛn a la jɛ in kuäär puɔ̱nydɛ. Bɛ ŋuar ca bi ja̱a̱n ni yio̱w bi la jɛ in kuäär cɛ kɛ fundraising mi wee thuɔ. Bi ram ma bi rɔ use kä kɛn ji̱ community bi rɔ use bɛ kä naŋ yio̱w tɔ bɛ ŋuar wä kɔn nɛ jɛn. Ba laŋ ni kɛn ti kɔn go̱r kä ba kɔ tɔ ba kä wä kɔ. Ɛnɔnɔ jɛn. Jɛn dee lar yiɛ nɔnɔ. Jɛn dee lar yiɛ. Fundraising mɔ go̱rɛ ɣöö bia te thi̱n. Kä bi na diaal bikɛ wä thi̱n. Kä fundraising mɔ bia gaan muɔrä kun ji̱ pal ŋa̱t kɔn te rɛy pi̱i̱nä bia kä wä luäk. A jɛ nɔnɔ, cɛ duŋ organization, ɛ duŋ community, cɛ kɛ Pangak community, duŋ min cɔal lɛ county. Duŋ county kä. A jɛ nɔnɔ, mi ti kä Sioux City, Iowa, ti kä Denison, Iowa, gua̱th ti kɔn in thiek kä Nebraska. Kɛnɛ ji̱ Nebraska rɛc kɛ ji̱ Iowa wänɛ mɛ kɛ tha̱a̱ŋ nɛ ti kɔn in ben kä state ti go̱o̱l mɛ ji̱ ram bi rɔ luäŋ kɛ jɛn Thanksgiving kɔ, Thanksgiving kɔ diaal bi ŋuan in ban lɔ̱ŋ, lakin part nɛ bikɛ ŋuan. But I believe in fundraising mi lar kɛ kä gaat ti rɛy pi̱i̱nä guɛyɛ jɛ. Ci bi path thin ji̱ ram mɔ yɛn kɔn in nhɔac jɛ wänɛ nɛ bia nuɔrä bia kä lɛrä kä kuŋ ɛn in ŋuan ba nuɔrä ba kä lɛrä kä. A kɛl nɔnɔ, rɛwdɛ mi diɛn fa, rɛwdɛ mi diɛn bä nyɔk a lat. Bä my thanks, bɛ lar wun cɔal, Dämaar kä South Dakota. Garkun, garkun. Garkun Kutey bɛ la tɛth lɔaac mi di̱i̱t kɛ cuɔ̱ŋ jɛ kɛɛl kɛ ŋä, especially ŋän kɔnɛ family dä. Garkun ba ji̱ la tɛth lɔaac mi di̱i̱t lɔ̱ŋ yɛn ɛ man gɔaa lu ni Nyaluɔw ba yɛ la tɛth lɔaac mi di̱i̱t lɔ̱ŋ. Ba yɛ jiɔn nɛ cɛ yɛ jiɔn in behalf of all my families. Gaat kɛ ciɛ behalf of my families. Cɛ la thank you mi di̱i̱t kɛ cuɔ̱ŋ nani cuɔ̱ŋ kɛ ji̱ kɛ ŋä kɛɛl Garkun Kutey. Dol, thank you so much kɛ cuɔ̱ŋ kɛ ji̱ ŋä kɛɛl. Kɛ dämaarä wun bil kɔ kä Nebraska bä kɛ cuɔ̱ŋ rɛ cuɔ̱ŋ ji̱ ŋä kɛɛl bä. In the hard time kɔ at this time wä mi cɛ yɔr cɛ bi la ŋal bä ra ta kɛ hard time ta ti nyin ŋuan ti ta lɛ dɛ diɛn ti kua nyin kä kua kɛ lɛl, but ni dara wä ti thank you for your ti ca lɛr kä ŋä kɛ ti bi Kuoth kɛ cuɔl yɛ cɛ kɛ bi cuɔl cɛ ŋän bi kɛ cuɔl yɛ Kuoth nuɔrä a jɛn bi kɛ cuɔl yɛ cɛ ŋän. Ŋän thilɛ mi bä luäŋ kɛ bä cuɔl yɛ thi̱n ti kɔn i̱ ca cuɔ̱ŋ kä kɛɛl thi̱n. Ma ruaacni ku la cuɔm aŋäkɛ ma la yɔ̱r aŋäkɛ. Ama yɛn i̱ diaal mi ci raan i̱ yɔ̱r kä kɛ nyɛn hard time mɛ ta̱a̱ thi̱n ko ta̱a̱ kä hard time ni ta̱a̱ pany walɛt. Ta̱a̱ kɛ two job and half la kɛɛl English. So lat ni jɛ but cɛ liɛŋ rɔ kɛ jɛ but ɛ wun ni situation mi cɛ wä high and then